king pamagmasusi, king grasya, naning pamaylasa, kamatayan at pangasubli ng mebe ning ginuta mong Kristo. Kambe na po riting kapag masusyan, ing kakatamong kura paroko, kalupa na po na sinabi ng Kuya Paul na bengi, migsadyay ang mapilan at tema, ban ito makapanagkat karing kakatamong konsensya, karing kakatamong pamigunam, ay nakatamo king mas malalam at maluwalas a pamanintindi at pamigunam king grasya na ning pamaylasa, kamatayan at pangasubli ng mebye ning Ginong Jesus. Nabengi po inta topic apigunaman tamo at imi pamagatan niyang pamaglakbe ating kasalpantayanan papunta king ganap abye. Ulitan kayo po, pamaglakbe ating kasalpantayanan papunta king ganap abye. Ngayon pong gatpanapon o ngining sisilim, imirake po kay katamo, king mas malalam pa muna mong pamigunam, tungkol neman king pamaglakbe ating kapanayan, papunta king ganap abye. May yanguya, king ebanghelyo sinulat ng 1, king chapter 13, verses 20 to 33 and 36 to 38. Kapanayan, pag-asa, iya po ingidaki na kakatamo, ning kakatamong matenakan na lay liturgies, king kakatamong parokya, Brother Jonathan Panganiban. Kuyatan? Magrasyang sisilim po kay kayungan. Koresmo, pamanglakbi ating kapanayan, papunta king ganap abi. Buri kayo pong umpisa na kakong sharing o kakong mission talk, king metong akutang po kay kayo. Dinasan nyo na po, ingat na kayo, king kalibutan ng kakong pangarap o panagimpan, pero bala mo biglang kailangan ming tabili. Itang pagsikapan me, pagsagan meng pakikwanan, ayabutan. Pero di natang impunto na bala mo nakamalyaring misadsad. Uling may nako, nune alakang balong pikalawatan. Intutuna po niyan, dinasan ko yung makantining sitwasyon. At siguro, nung ating katulid ay amano, na makapaglarawan king meging biyeko kanita, yapin yung pamaglakbe. Metong yung pamaglakbe na alang malino direksyon. Metong nga pamaglakbe ang pisamot ning kapanayan, pamikilangan, takot, o pamagduda. Metong apamaglakbe na bala ko kanita, mapupus siyang agad. Ala na akong panayan pa. Pero kanita, kaya mo naman apatutuwanan na yung pamaglakbe, ating kasalpantayanan, kapilan man ating niyang kapanayan. Ating kong panayan, eka agad masisira lub. Uling king balang takbang ko kanita, baski eke akakit balo ko atin Diyos na mamantabe kanako. Banwan 2006 po kanita, niya mag-enroll ko po king University of the Assumption, kambening pangarap kong mayari kong college.
Uling ako po yung pangani. Panina po yung makasap kong malalagwa, king lalong malalagwang panahon, king pamilya ko. Simple mo po yung pangarap ko kanita. Naman para mikwalta agad. Buri ko mo pong mayari king pamag-aral ko at makabawi king sakripisyo daring pengari ko kaya kaming mikakapatad. Pero kabang luluwat, lalo yang sasakit ing kabilyan mi. Anam kami pong mikakapatad, itatang ko metong yang security guard, ing obra na kanita. Iima ko, may magtindayang lutong kapangan, merienda, at sari-sari store kingarap ning balemi. May mag-ahente yang ibon, sarali, tupperware, ampong aliwapang produkto na pwedeng baldugan, ding kakilala o siping bali. Aldo, ahakit ko po ing sakripisyo ra kanita. Ikit ko no makanano rin pagkapilitan pagkasya, indimut apanakitan ra para kay kaming mikakapatad. Bilang metong apeng anak ra, balo yu po itang pakirandam, nakaburi ko sana makasahop, pero ala kong akarapat, uling ako mismo, mamasa ko po karela. Banuang 2007, third year student na ako kanito. Malapit na ako king pangarap kong mayaring college. Mayari na yung first semester. Pero bala mo, baliktad ing malilyari kanito. Bigumpisa akong masisira loob. Milalako kapanayan. Tunggal dito, pag-aralan ko ng tatanggapan king sarili ko, uli sinabi ng tatang ko, ala na ako pong pag-enroll at yan ako pong misundong college. Sinabi ko po kay sarili ko, siguro ang gana ako mo Kenny. Na akong mayaring college, na ako po mika-degree. Masakit ka ako, at na po kasakit kanita, uling na ako bisang mag-aral. Nunay ala kong ahakit aparalan, ala kong api kalawatan. October 2007, may ganap po king Archdiocese Tamo in General Pastoral Movements daring Kaparian o General Reshuffle. Nung tatandaan niyo pa po kanito, October 27, 2007, Sabadong Abak Amaranon, inyang saganan tayo bilang metong abayong tubod, akura paroko, kingarap ng Rural Bank of Mexico, ing mayang ubiyeng Father Larry Sarmiento. Iba siya po kanito king parokya ng Apong Iru, king Apalit. Semestral break po kanito at panahon ng pamag-enroll. At bilang lay apostolate director na po ng KBS o Knights of the Blessed Sacrament kanito, inantabayanan kayo po karing schedule na karing misa na kaya tiking pisamban, karing chapels, karing house blessings, at karing awsa ng amon diksi po ngayon suki o misa daring mete. Eko po kalingwan itang aldo na migmisa kami iba't king San Jose matulid kanita. Kabang pauli kami, tahimik mo po yung biyahe mi. Uling siyempre, bayo-bayo kepa mo pong mikilala. Tahimik mo po yung biyahe mi king sakin na. Biglaya pong may ngumusta ka na ako. Kumusta yung pamag-aral mo? Nanong course mo? Nano na kang year? Pekibatan ko po din kayang kutang. Among third year student ko po BS Psychology, King UA. Pero siguro po, tuknong ko pa po kasi ala na kaya pong budget.
ala na pong panyundoy tatang ko para mag-aral kong college. Muna po, para king pag-enroll ko, at kadwa po, para king bakal o pamasahe ko aldoldo, iya pumisad sa ding budget na rin ako. Kinuwento ko po kaya, nung nana po yung kabiyayan na rin pengari ko, at yung kanakong kapatid. Kitang nakako, nung magkano ang enrollment. Pekibat ko po kaya, sabi na po ning presidente ng UA, tanggapan na kami po, basta di kami pong 5,000 apag-enroll. Tsaka kami na po kano bayaran ing balansi. Importante mag-enroll kami po kano. Sabi na pong Bishop Bobet, kanita kaya kami. Kitang nakako, nung sigurado ko, king sasabihan ko, opo, i-Bishop Bobet po mismo imig-announce na malyari kayo po mag-enroll 5,000 pesos king UA. Tsaka kami niya mo po ko problemahan itang balansi. Importante makapag-enroll kami po at asundo niya po yung pamag-aral mi. Miras kami po ketang tete ng NGCP, Palwal Highway. Bigla na pong tiknang king lele ing saken, asasaken mi. E uling mag-cross siya king highway. Nune ing gamat na, pengap-kap ne king bulsa na king gulot ning pantalon na. King wane po ing wallet na. Biglat ne po ing wallet na. Binilang no ding bills na tsuking kilob ning wallet na. May gitya pong 5,000 pesos. Ingikwa na po king wallet na. Bigla na pong inabot ka ako. Sabi no, mag-enroll ko. O yan, pati pamasahe mo. Mag-enroll ka ngayon mo rin, kabalik tamo kumbento. Ako po king pangamulala ko, pangabigla ko, dinawe keme po. Po may kabulad. Ko balo, nana po yung maging reaction ko, o sabihan ko kaya. Bala mo indurot ning yato ko, mitok lang ya, ketang penadit ay ito. Kingwana ko po gamat. Siksok na la, karing adwa kong gamat ding pera. Sundo mo yung pamag-aral mo, nga na po, mag-enroll ka. Tsaka tanya isipan, ing balansi. Po balo, nanon dapat kong panandaman. Ating maragul apa magtakaking loob ko, o ba't makanta? Kabud na akong mo didinan pag-enroll ko, kuman may nyawad. O didinan na akong makanta karagul a pera, nga ko po kinloob ko. Ala pa man paluminggo, keng may kilala, o may yutos king parokya. Pero papakita napin ka ako, ingatin niyang tiwala ka ako. Perandam na napin, ingatin niyang lugod at masabal ka ako. To make the long story short, mayari ko pong BS Psychology, king maragul ng kasopan, mayangon biyang amon Larry Sarmiento. Very supportive ya po ka na ako. Karing balang titinda kong panyoporta para bakal ko king Aldoldo. Magtinda kong kandila iba't kang Kuerolan Mateo. Ausa na la din kakalugura na apong kakilala na ban ka na ako no papag-orderan. Magtinda ko pong empanada. Makanyan mo na po inggawa na. Panalok ne karing kakilala na. Bahala pong agad magisan. Po ka rin mayayari in kayang pamanyaw kanako. Balita na, anyang graduation ko po, ako po magtaw. Uling ala na kami mang budget para magtaw. Agad-agad inggawa na po kanito,
Inaos ne po ing mayang ubihing ating ofel ing kayang kapatad at ating son ing kayang sekretary. Pe pag-ordera na lapong apulong kilong manok at apulong kilong karning babi. Sabi na kako, ika nang bahala, karing panyangkap. Magtaw ka, kumbiran mo rin buri mong kumbiran. Munta ko king baleyo, kaya be ko ring abe tamo kumbento. Eko na po atandanan, ninungan po ding tiki na kanita para makipag-celebrate po king graduation ko. Nun tulak pong pasalamat kaya kanita, sidsad na ako po king pamag-aral ko, hanggang na po king pamag-graduate ko. Mag-graduate ko pong April 15, 2009. Iba't kanita, dakal a resume o biodata ing pinrint ko at giyawa. May mag-apply ka rin may aliwang kumpanya king San Fernando, Angeles, Mabalacat, Clark. Pati po ka rin fast food chains, mag-apply ko po. Balang interview, ing pakibat da po ka na ako, payaos da na ako mo po. Balang pupunta lang ko, mga kula na ausan da na ako mo po, o tang magumpisa na akong makipag-obra karela. November na, lapang mo rin pong mamaos ka na ako. Magpasko na. Daratanganan na ako po ning lungkot ko. Pasibayo pong masisira loob. Milalako na ako po kumpiyansa king sarili ko kanita. Milalako na ako po kapanayan o pag-asa na ating kumuha ka na ako para makipag-obra karela. Last week of November, midi na niya pong pasibayang pamikatagon yamong lari. Sarmiento para mipagkwento kaming heart to heart. Kitna na ako po pasibayo. Kumusta na yung pamaninton mong obra? Ala pa, anong kanyan po ka na ako. Pekibat ko po kayo. Among ala pa po. Tabalo po o ba't makanyan? Matas na ko man grades, may graduate. Abanggit ko po kayo, daratanganan na ako po ning ka na akong lungkot. Madidepress na ako po. At milalako na ako po kumpiyansa king sarili ko. Ako tong napuka na ako. Sa palagay mo, nanong sangkan, bakit era ka pa ausan? Seryoso ya pong mengutang, pero may kibat ko pong pabiro. Among uling siguro po sobra ko santing alalaki. Sobra ko po santing alalaki, mami kailangan lang kuranda ko. Mami kailangan lang magtiwala ka na ako. Pota isipan ra, kaya may kapag-graduate ko po, uli na mo rin po nin lunos ting mestra ka na ako. Makantake pong begibat. Mumuna may liya po. Pero kabang pakiramdaman ako pong among lari, inakbayan ako po at kinawol. Ikit kayo pong mengale yaluwa para ka na ako. King panakit ko po kayo at yung po minagos luwa para uli na po nilugod na ka na ako. Ketang kaula at luwa na po para ka ako. Ikit ko po ing malalam na pong lugod ka na ako. Sabi na ka ako, mga dita mo, so pandakang maglawi obro, okay mo kay ka. Opo among, okay mo po ka ako. Eko na po makaing inasahan ito, uling marine na ako pong king sinaup na kako. Miras po in December 31, 2009, kaya rin na po ning year-end vigil at maninay na po magumpisa para kay New Year's Eve Mass.
lepitan ako pong Kuya Jess Punsalan. Sabi na po ako, King Lunis, puntalan mo ko munisipyo, magdala kang kopya ng credentials mo, ang pong resume, punta lang tayo at Leone. Kilala mi at Leone. Ano man? Opo, kilala ke po. Uling focus ko po kanita, yung magumpisa ng misa, may kibat na ako mong opo kakilala ke. Sige po, munta ako. Abak amarano ng January 4, 2010, ala pa mang alas 8 ng abak, may niknak po munisipyo, pintalan ke po'y Kuya Jess, king kayang opisina. Kay bot pintalan miya po i Boss Leone. Penayan miya pang mayari ing flag ceremony king harap ng munisipyo. May nikla po di Mayor Tumang, Kuya Jess, at Madam Leone, at ititalus bondok king Mayor's office. Kaya rira pong misabi-sabi, uling kakilala na ako pong titalus at Mayor Teddy Tumang, agad-agad repong pagkatiwala ka ako yung obra ng aid in crisis situation o yung ausan na pong AICS. Data pong manyawad financial assistance o pasaw king karilang panulo, hospital bill. At uling psychology graduate ko po kano, nga na pong titalus. Ako na rin po yung malyaring gawa king Casey study ra. Agad-agad kayo pong tinex ing mayang nubiye amulari Sarmiento kanita na magumpisa na akong may kipag-obra king munisipyo. Belita ko po kayo na ing obrang may panibala ka ako, yapin po yung AICS. Samasan mong sasawap ka ring tao, nga na po ka na akong amulari. Maulang kaya po kanita kang Mayor Tumang ing obrang miras ka ko. Ulin ding pamangailangan at pamanintun sawap ding kabalin. Ama mag-asang miyat danan ditak akasopan, ampong ditak akapanayan. Kaya proud ko po na may pagkatiwala ka na ako intangat ni kanitang obra. Bibalik in kumpiyansa ko king sarili ko. Meging masaya kong maglingon tao at karing papilda balang lalapit lang ang Mayor Tumang kanita. Uling balang taong milidinan kasopan, ahakit ko po karing lupara, ing sasalala aslag at may kakapag-asala. Bala mo wari manakit lang kayan tabera, king pamaglakbera, king sarili rang disyerto, king biyera. King pamaglakbe ko pong ito, epo binang mayan imaglakbe magdili-dili. Bigit king sabla, kailangan ko po ing salpantaya na ating Diyos mamantabi kako. Kawangis ng Pedro, kindandaman tamong ebanghelyo pong ini. Dinalang ko na pong pamangay na lub, na bala mo buri ko ng sukwan ing sabla. Bilala ko na ing tiwala king sarili, masisira lub. Dapat lipat na niti, na ako lalakwan ng apong Ginoo. Ginamit yung madalas nga pong Ginoo kikimot siya kapamilatan daring aliwang tao. Ngini ako naman po ing mayawos maging instrumento na ban sumaup, maniwala ka ring aliwa, uling balo ko ing pakirandam ning milalako kapanayan o pag-asa. Bilang pamupos po, niyang baya po milipat yamong lari Sarmiento kanita king Florida Blanca. Penabili na po kako. Sopan mo ring pamilya mo, sopan mo ring kapatid mo, at dimbalang taong balo mong mangailangan saup, hanggat malyari, sumaup ka. Ika naman ing sumaup ngini, ika naman ing munye pag-asa ngini.
Ngini po, ingkutang siguro kaya katangan ngini. At lagi ko pong kukutang, kanino ko kaya maging Father Larry? Kanino tamo kaya maging answered prayer da? King katataw yan, realize ko po, ingganap abye para kako, iya pong masusukod, no nanong ayasip tamo, nung nanong disnan ko king biye ko, nune, karimbalang taong asusopon kung mibangon, adidinan pag-asa, ayat danan kasalpantayanan, at mika kapanayan. Agkatad ko pong tahimik bagya, bilang pasalamatan ko po kang amon Larry Sarmiento, pangaditaya po, ingkayang kaladwa. Dinan mi nga alananggang kapainawan o Ginoo, aslagan mesa na king sulubong alanangga. Amen. May pabengi po. Salamat Kuya Tan, King Malino, Pamigunam. Tutupin po imuasukad ing maluwalas ng lugod at grasya ning Apong Ginoo. King taong matibe kasalpantayanan at maragul a kapanaligan king Apong Ginoo, siguradong impagasa makapanay yamong makapanaya keka. Kaniti pong kekatamong pamigunam, agkatan kepoy atibel, katigbak, para ilid na katamo, king prayer, kambe na po ning kekatamong pamigunam. Si Claude tamo po. King laginig pa ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Igpa, ginang Diyos, libutad ning karalumduman, apasari ning gusot, gera, mata sa presyo ning diesel, gasolina, ampon miyayaliwang panyalwan. Lalapit kami keka, manyad si kananalub, para arapan ingkeyalan katiyakan keng bukas. Dinan mo keng kapibabatan, pablasang iti lumipas mo rin. Ibuklat mo kami balugbog, ampon puso, ban makiramdam king boses mo. Umeming daptan ing kaburyan mo. Maminto kami, kaya kami pasakop, pablasang ika ing makibandi kaya kami. Dinan mo kayang pag-asa, maninaya king kitmit mong kapakumbaban. Adwan miti, king lagyo ng Jesus, ang mabibiyat mag-ari, kambening banal Espiritu. Amen. King lagyo ng ikpa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Lukdok tamo po ang tahimik sagli.
that does not fade or wither. Can the world ever satisfy the emptiness in our hearts? In vain we deny. Ginipuy sa jata la rin sarili tamo para gimpamagdaon king banala misa. Soundcheck. Kambeda po din kaya katampa sarili kabang nasan kaniting misa, pakiabetala po ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po, di Chris and Rono Gomez and family, Jose Pepe Hison, Ditz and Ita David and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Ferdinand and Erin Lising and family, Gabriel De Leon. Kapasalamatan da naman di magmasusi king Aldodong kay Baitan, di Lucila Ahento, Jacob De Leon, at Wilbert Naku. Special intention, Midel Malonzo, Maribel Bukad, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabali, Gemma Lumba, Annalisa Manalo, former Mayor Teddy Tumang, Nerissa Trinidad, Ning Torres, Madeline Pilaw, at Engineer Jesus Punsalan, at Henry Del Rosario. Good health, Arlene De Leon, at Pilino Muno David. Para kay malalagwang kapaldanan dari, Leonor Salazar, Danilo Gonzales, Rosalie Gabriel, Rosemary Cordero, Reynaldo Ventura, Merily Manalang, Bea Isabel Malyari, Maribel Manalo, Josepina Macabali, Lisa Manalo Manalang, Rosel Montemayor, Mark Antonio, Monica De Leon, Joy Manalo, Alaysa Ring Tulio, Charito Obsequio, Janet Lacap, Virginia Sumawang, Celia Lagason, Ranilo Dirit, Belia Trinidad, Oliver Pabustan, Espiridion Kayanan, at Michael Alfaro. Para kingalananggang kapainawaning kaladwadari Anwario, Erlinda, Raimundo, Rosario, Severino Sr., Federico, Giancarlo, Rafael Luis, Estrelita, Bienvenido, Joseph Ryan, Elisa, Francis, Karen, Abel, Antonina, death anniversary, Dolores, death anniversary, Criseta, Jeronima, Luis, Juanito, Francisca, Trinidad, death anniversary, Virginia, Rogelio, Corazon, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
king lagyuning ipa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Ing grasya na ni ginutamong Jesucristo, ing lugod ning Dios, at ing pamakiyagom ning banal ay Espiritu, mantabe kay kayongan. King kaluguran tamo pong parish priest at kay kayongan pong sabla, mayap abengi po. King pong parish priest at kay kayongan pong sabla, mayap abengi po. King pong parish priest at kay kayongan pong sabla, mayap abengi po. King pong parish priest at kay kayongan pong sabla, mayap abengi po. King pong parish priest at kay kayongan pong sabla, mayap abengi po. King pong parish priest at kay kayongan pong sabla, mayap abengi po. King pong parish priest at kay kayongan pong sabla, mayap abengi po. King pong parish priest kaya kayongan pong sabla, mayap abengi. King pong parish priest kaya kayongan pong sabla, mayap abengi. King pong parish priest kaya kayongan pong sabla, mayap abengi. King pong parish priest kaya kayongan pong sabla, mayap abengi. King pong parish pangapatawad daring kasalanan tamo, idala nakatamo sana, king bie alang angga. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, pagkala mo sana kaya kami, ing apag masusyan mi ing misteryo ning pamaylasa ning anak mo, king paralan na matampa, baming lalong pangaintuliran ning kapatawaran mo. Itiadon mi kaya ka, O Diyos, king kapamilata ng Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyang po at mag-ari kambe mo, king kameto nga ning banal ay Espiritu, manggaman king alang angga. Pamamasang ibot, king libro ning propeta Isayas. Makiramdam kayo kanako, ikong bansang marayo, ikong taong manoknangan king marayo. Bayo ko pamibayit, pinili na nako ning Ginoo, at tilduan maging kayang talasuyo. Gewa na lang mataram anting espada, ring kakong amano. King mismong gamat na, iningat nako. Gewa na akong anti ing paslo, matilos at makasadyang mibugnos. Gewa na akong anti ing paslo, matilos at makasadyang mibugnos. Gewa na akong anti ing paslo, muli mo, puryanda ko ring tao. May kibat ko, may gobra ko, dapot meging alang kabaldugan. Gisan ko ing kakong sikanan, dapot ala kong arapat nanuman. Makanyan man, ing Ginoo kakuyang apanaligan, ipagdepensa ng kakong daraptan, at di na nakong ablas, king kakong gawan. Bayo ko pamibayit, tilduanan ako ning Ginoo, gewa na akong talasuyo na, ban ibalik ko la, ring tawong pinili na. Ban ibalik ko la, ring mikalat ng memalen ning Israel. Ing Ginoo yang kako babyeda ngalan. Ya ing panibataning kakong sikanan. Ngana kako ning Ginoo,
Kakong talasuyo, atin kong mas marangal a paobra keka. Emu ing ibalik mo ing dangalan ding mitagan a memalen ning Israel. Nune, gawan da ka namang sulu, para karing sablang bansa, baning mabilog gayato, miligtas siya. Ing amano ning Ginoo. Idalit ko ing pigkalub mong kaligtasan. Ika o Ginoo, ing lalapitan kong salilungan, musapain tulot dugpakako ing kabiguan. Ulining makatuliran ka, kakong asahan, ing saupan mo ko at iligtas. Dalangin ko, pakiramdaman mo, sagipan mo ko. Maging antika sanang matibe sa lilungan para kako. Metong akuta at kambilan ko kapilan man. Ika ing kakong salilungan at talayingat. O Diyos ko, iligtas mo ko karing emayap ataw. King gamat mo, ding makatuliran at mabagsik ataw, iligtas mo ko. Ika o Ginoo, ingka kong kapanayan at asahan, manibat pa kanitang anak ko, king mabilog kong biye, kaya ka kumanalig, ika na ing mimingat at minantabe kako, manibat pa kanitang mibait ko. Ipasyag ko ing kaya kang kayapan, at aldoldo ibalita ko, ing pigkalub mong kaligtasan. Agyamang iti, eko ay intindihan. Manibat na niyang kayanakan ko. O Diyos, tiro mo na ako, at ako naman, ala kong tuknang mamalita, karing makapagmulala mong dapat. Nyo ing kaya katamong ari, mamintuking kayang igpa, mineya ing kayang pangako, anting metong amamong kordero. Kalagurang kapatid, ing ginuyang mantabe kay kayo, pamipasyag king mayap abalita, agpangking sinulat ng Juan. Inya nga sabi ng Jesus iti, melingas lasya pilubluban at nga nang migtapat, ing katutuan sasabihan ko kay kayo, pagtaksila na ako, ning metong kay kayo. Mi paglalawe la ring alagad, at erabalo nung ninoy nga manwana. Makahilig yang malapit kang Jesus, ing pakamala ng dili karing alagad na. Sininyalan ng Simon Pedro at nga na,
ikutang mo na mo kaya nung nini nga manwana. Inya, linapi iyak ang Jesus at kitang na, Gino, ninuing amanwan mo. Pekibat ng Jesus, isosoke ing tinape at dinan ko kaniti, yayta. At inyang asoso na ing tinape, inabot ne kang Judas, ing anak ng Simon Iscariote. Inya nga tanggap na ning Judas ing tinape, linubya keya, isatanas. Nga ng Jesus, daptan mo nang agad, ing sukat mong daptan. O nga lang makibalo, man metong kanino karing kasulo na, nung bakit sinabi na iti. Uling Judas, yang talangi at ingat karing salapira, ating minisip, king pasaliwa ng Jesus, king kailangan da para king piyesta, at parina na lang limos ding pakakalulo, inyang apanganan ng Judas ing tinape, agad ng meko, bengi na kanita. Nga ng Jesus kalako ng Judas, ngeni mi paligayane ing anak ning tao, at king kapamilatana, mi paligayan niya ing Diyos. Nung king kapamilatana, mi paligayan niya ing Diyos naman, paligayan ing agad ing anak ning tao. Anako, ditak ng panahon, ing akayabe ko. Panintunan niyo ko, oneng sabyan ko kay kayo ngeni, itang sinabi ko karing Hudyo, kayo makapunta, king puntalan ko. Nga nang kinutang Simon Pedro, Gino, no kamunta, may kiba iya Jesus, ka makatuki ngeni ka na ako, ketang puntalan ko. Oneng kay ba't makatuki ka? Nga nang pasibayong kinutang Pedro, Gino, o ba't ko makatuki ke kang ngeni? Idame ko yung biye ko para ke ka. May kiba iya, Jesus. Idame mo, yung biye mo ka na ako. Ing katutuan sa sabihan ko ke ka. Alingad mo na akong may katatlo, baya to lawok, ing tatyo. Kapatad, ing mayap na pong balita ning kekatang kaligtasan. Maligayang maleldo po kay kayo ngayon. Dingaliwa, lupang ilapwata maligaya. Payarian niyo ko pa po king humilya ko. Ita mo pong Pilipino, mahilig tamo pong mamangan. Kaya bering pamilya, kakaluguran, kaparokya, at maging kapagobra. At po ta pong mamangan tamo, kaya bering taong malapit kaya katamo, masaya tamo, ipapaynawa tamo, marirelax tamo. Gusto ko po ba? Dapot, kini pong ebanghelyo ngayon Martes Santo, ing makapagtaka po, agyang kasulo na laning Gino, ding kaluguran na, ding malapit kaya. Agyang abe nung mamangan ding taong pakamala na, ing umpisa ning ebanghelyo nga na, melingas-ngas siya, pilubluban, Jesus. Buri ng sabyan, mi paindato ning Gino, kabang at tsuking lamesa, kabang mag-apunan la, kaya beding pakamala na, melingas-ngas yalub. Ingkutang po ngeni, bakit melingas-ngas ya king lamesa? Bakit mi paindaton, kaya bering kaluguran na? Ing pakibat po, at sumu naman king pipanganan, king lamesa, kayabe nala. Iya po mi paindaton, uling at suyay Judas,
Balo ning Ginoo, pisali na ako nini, ipahamak na ako niti. King lamesa, at suya naman ni Pedro, ilingad ne niti. At atsula naman, ding aliwa na pang alagad, at detingan, batingan de, alang mitagan, ni metong karela. Ikayo naman pungkotnan kong eni, nung balo mong abe mula, reng taong tinuring mong kaluguran, dapat maglakwan la. Mipaindaton kayo po kabang mamangan. Eko po malingas-ngas alo, kingapunan. Agyang crispy pataya siguro, may manalasan. Agyang sabo mong sigang, sigurado, may ayak mul. Tutukang malingas-ngas apilubluban. Nung nino pa ring alagad, ila ring ala agad. Nung nino pa ring pekapili na, ila ring memulay. Nung nino pa ring ligurana, ilang uliran. Nung nino pa ring pekaingat na, ilang meging pabayat. Nung nino retang minuna ng pegmasabalan, ilapang na ayasahan. At aliwa mo po yung Ginoo, ingating istoryang makanyan, mekad ita mo man. Inya pong misan, ikatda ko pong maglanyang masakit, babaya po, may gitne pong 70 years old, bayo kay po. Ako yung tunay ning ado po pe malu-palo, ngub na ako, balbaling ginawa, mispak, kaya being paning bale, yang tinuro at sumulat. Inyang mataya po ining matuwa mo, ing penamdaman ng agyang pari na yang manulo kay kayo, disipulo na ing pakingeni, bakit po iba o bakit kayo ing Diyos pa amaingan pesalamatan ikaligaya emwa anantamo ikaligaya tamo king Ginoo nga naning Ginoo kaya bayo ya tu i Pedro pot pero mangon muli emwa amo at noon kakat makapagpaligaya gayang maleldo po maleldo ding ataning kiyang pamaylas katang kasalanan. Pagkaluban angin taking Ginoo sakit. Ban in Diyos, di nanong sika na nalug at tetagan makirake king kasakitan ng Kristo. Ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring maniwala at maniwala. Para ka ring anggang kapadadtamong king mabilog ayato. Ban ing pamaylasad na't kamatayan ning ginutang Heso Kristo. Patnubaya nakatamo, papunta kin ligaya, ning sarili ng pamanyubling miye. Ipanalangin taking Ginoo. Ngini adwanta mo po ing sarilitang kapagnasan. Lumapit ka sa akin kaya kang balayan at pakiramdaman mo ing panalangin mi. Maliaring dakal kaya pamangailangan, aemi balong ipasyag, dapat balo mula at ipaniga po mi, ing sopan mo kami kapamilatan ing pamaylasan na at kamatayan Yesu Kristong anak mo at ginumi, manggaman king alang-angga.
Manalangin kayo kapatid, baning kaya katamong daon, patanggap la arapaning Diyos ipang mayupayang tutu. O Diyos, sa maganakang ipa, balikdan mo lang mit mong pakalulu, reting iyang pangning pamilya mo, kareting gewa mong karakeda, reting banal adawon, pagkalamuing, mikarakela naman, king kaganapan da, itiadon mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Ing ginuman tabi yake kayo, itas sila ring pusuyo, pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunepin karapat dapat tampon matulid, sukat tampon makakabus. Ing puryan tampon pasalamatan daka, kapilan man tampon nukarin man. Oy pa, Diyos sa malugud tampon maganaka, ampat king kapamilataning makakabus ng pamaylasan ning anak mo, may biyasayang kinilala, ing meto yatu, no makanano ng dapat puryan, ing kamalan mo, at king epa sabi ng upaya ning krus, sinibuling kayatulan king yatu, at ing kayupayan ng Kristong mipaku king krus, ulinita o Ginoo, ikamiman, kayagom ding ang elampon sablang banal, kikilalanan daka, at kikitmit mong tula, ngamingan pupuri. Ika pining banal o ipa, iking sibul ning sablang kabanalan. Ulinita ipaniga pumi, itugtog meng espiritu mo. Anti mo yung titi pangambun kareting ayin mi. Ban pabanala nala, at para kay kami gawa na lang katawan, ang pondaya ng ginuming Heso Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bawi na kusang loob dinawaning biyena, king pamayla sampon kamatayan na. Kinwaning tinape, te pasalamatan na ka at pinuri. Piraso ning tinape, dinuwang ni iti ka ring disipulo na nga na, kuwanan niya iti kayo ngan, at mangan kayo kaniti, uling itiyeng katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kinwane ing kalis. Pasibay pe pasalamatan na ka at pinuri. Dinuwang na iti ka ring disipulo na nga na. Kuwanan niya iti kayo ngan, at minom kayo kaniti. Uling iti ang kalis ning daya ko. Ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan. Amibubu para kay kayo,
at parakaring sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti, king pamigagana kayo, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyang ining gaganakan mi, o pamakalulong ipa, ing kamatayan ng poning pangasubli ng mebye, daraw miya kaya kaiting tinapen ng bye, at ing kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, at sumuyo kaya ka. Ikaming hansa ng misulusulo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan mehuig pahing banala kapulungan mong makalaganap king meto yato. Ban miganap ya king lugod, muna kambe ng Leo, ing kaming Santo Papa. I Florentino, kaming kaluguran na Orsobispo. I Pasiano, ing kaming Obispo Emerito. Deng sablang pari, lalong-lalo na, Father John Lu, kaming kayabe at kayantabe king parokya, kareng sablang diakono, deng sablang susuyo king banal kapulungan mo, lalong-lalo na, impakamalan mong komunidad, keti king parokya ng Apong Munik. Ganakan mula naman, oig pa, deng kapatad ming minuna na pong pepaynawa, ayat yuking pihong kapanayan, ning pangasublimong mebye, kayang tabi na rin panalangin mi para rin kapatad ming alanang makaganakamang mga di para karela. King pakalulu mo, idala mo la at ding sablang mayango na bye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king bealan angga, ban kambening na Birhen Maria, induna ning Diyos, kangapong San Jose kayang esposo, ding nuanay apostol, at ding banal lalong-lalo na, yapong Monica ating kayang anak, yapong San Agustin, ami biye-biye kalugod-lugod keka, king kekaba na ning panahon, apuryan ang pong apel ngayon na kasana, king kapaminata ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena ampon kaya, kagom ning banal ay Espiritu, sablang parangalampon ligaya kaya ka o Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman king alangangga. Eta mi kailangan lumapit king ipa, uling baluta mo, na anuman ing depat tamo, tanggapan nakatamo. Inya maus tamo ngeni, king mapamakalulu at malugod tamong ipa.
Ikabus mo kami, king sablang marok oy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning pakalulu mo, may timawa kaming parati, king pamanalipaning kasalanan. At may kabyus kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan. Kabang panayan ang pon pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. O Diyos sa ipami, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi ng karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula sana babalik danding kasalanan mi, nuning pansinan mo ing kasalpantayanan ing banal na kapulungan mo, layon meng pamayapan ng ponpisan metungan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyan pon mag-ari, manggaman king alang-angga. Ing kapayapaning Ginu, manatili sa kapilanman kaya kayo. Ipakitangeni, imikakan metong tamo, king kapayapan. Niyoing kordero ning Diyos, niyoing milalako king kasalanan ning yatu, nuan laring may yawus, king apunan ning kordero.
Manalangin tamo. O Diyos, sa mapamakalulong ibpa, itisa ng sakramento ng kaligtasan, ang enimi babayo king sikanan mi, pagkalaman na kaming dake, king diemu, angga king alang-angga, itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lukluk kayo pa po sagli. Benging Diyos, kaya kaingan po. Palakpakan tayo pa Father John Lu. Yan po. Para ka rin kayong makabaldugan yan po, at malalam mapamigunam. Nung napun po, king mumunan dilingal doon, yung kaya pong Lenten Recollection, kaniting banala peruminggo, pigo naman tayo, ing temang pamaglakbeng mipnong kasalpantayanan, papunta king ganapabye, anong nubin niya na pong Brother Ian kay katamo, ngeni naman pong aldong iti, ing tema yapining pamaglakbeng mipnong kapanayan, papunta king ganapabye, anong nubin niya na pong Brother Jonathan kay katamo, palakpakan tayo po, Brother Jonathan. Yan po. Thank you, Tan, para king kay kang pamigunam at malala makaranasan. Yan po. Makatayid king kapanayan. Of course, kareng schedules tamo po kanyan, kaya rin na po ning banalamisa, ing sunod ya po ing tase prayer, king pamanimunada po rin kikatamong kayanakan. Maganap po king side na po ning kikatamong isamban, king Benedictine Meditational Park. Ne po, neta pong bisang Makiabe, king kikatamo pong pamagbihilya, pamanalangin, tantase, a prayer, ing agkatanda kayo po. Ne po. Tunay Brother Jonathan, sundo mo na yung schedule Kenny. O palakpakan tayo pa yung kikatamo pong share. Sundo kayo po kano. Para po bukas, yung katapong schedule, danunan diay po kanong bagyayang pamanatang tamo, at apong bisa pang bangumpisal. Ne? Bata po kanong makapag-umpisa kitang oras sa 5:30 p.m. mission talk. Nano pong oras bukas kumpisal mo? 4:30. Opo, by 5 o'clock po kano, luklok na po kano yamo. Data pong bisa pa pong mangumpisal. Para po bukas. At kay Bot, 5:30 na po nigat pa na po ng kikatapong Mission Talk number 3. In tema po kanita pamanglakbe, nulugod, papunta king ganap abie. At kaya rin na po nita, alas 6 po yung banal na misa. At kaya rin na po ni banal na misa, yung limbon ng pamaylasan ng Ginu, itang alas 7 ng bengi. So sana po makapakyabit ang po king bukas king Mission Talk, po king banal na misa, at king limbon ng pamaylasan ng Ginu. Pangaras po king Huwebes Santo, yung katapong schedule, dakit Cordero po, alas 4 ng gatpanapon, nakitan tayo po yung Cordero kay Mito Street, king Pamilyang Cordero, Barangay San Carlos, Mexico, Pampanga. So, alas 4 po, dakitan tayo po, kay Bat, alas 5 na po ng gatpanapon, yung salam ng misan tauling bengi, tauling apunan ng Ginu. At kay Bat, karinya po maganap yung rito ng Pamunas Betis, at pamaglipat king Santisimo Sacramento, king altar ng repositoryo, o yung ausan tampong bisita iglesia. At manatili pong makabuklat yung kikatapong monumento o yung pamagbisita iglesia hanggang alas 12 na po ng bengi king Huwebes Santo. At kasara na po nita, Biyernes Santo na po kantita, 12:05 a.m. tuloy-tuloy tayo po, gampanan tayo yung Parochial Stations of the Cross, itang 12:05 a.m. Pangaras na po ng Ungtungaldo, alas 12 po, babalik tayo po kaniting banwa, yung kakatapong tradisyon na malwata na pong igagawan, yung 7 palabras ang pontanggal. Alas 12 na po ng Ungtungaldo, king Biyernes Santo,
Mag-umbisaya po yung 7 palabras at kaya rin na po yung 7 palabras, talo kaya po yung tanggal. So, sadya tamo pong magsalita, mag-share po kaya katamo tungkol po kay 7 palabras. Pigsadyan de po talaga ini manibat pa po kaya rin yung Pasko. Pisa sabyan dan So, ito po, pati tanggal, pigsadyan tayo po. So, sana po makapakyabe tamo po king Biyernes Santo, magmula alas 12 ng Ugto. At kaya rin na po ni tanggal, yapin po yung piyakamulogang dili, yung liturhiya ng Biyernes Santo, yung pamumugi, king Banal na Cruz. At kaya rin na po ng pamumugi, king Banal na Cruz, yung prosesyon o limbo ng pamangotkot, king Ginoo. So, nandun po isipan Kevin po magmula alas 12 hanggang sigurong alas 9 ng bengi, miyabi-yabi tampong mga di kini po king parokya, king Biyernes Santo. At kaya pong Sabado de Gloria, mag-upisay po yung kikatang pong kapag masasyon king pamamendisyon ng bayong api at danum. Alas 7 na po ng bengi, magdala kayo pong danum, ang pong kandila ipong pables, kanita, at kaya rin na po ng bihilya ng Pasko, maganap po yung metong pa pong tradisyon tamo yung salubong. At pangaras na po ng Domingo, Easter Sunday, regular Sunday Mass schedule tamo po, 6:30 a.m., 8 o'clock a.m., 9:30 a.m., at po pong 5:30 p.m. Dakal po salamat. Kaya rin na po ning misa, atin na pong pakape kining bandawanan, nung bisa kayo pong magkape, malyari po. Ang po pong energy drinks. Opo. Ayok pa po pasalamatan, maririni ako po kasi hanggang ako pang Domingo kayo. So pasalamatan nyo na ako mo po kayong Domingo. Uling maka-assign ko po seminaryo, ala ko pong parokya. Anya, inampo na ako pa nga pong diksi, bako pong makapag-Holy Week. Kagana kaya na po ning parish priest yun. Sesela na kayo mo. Pupalakpakan tayo pa. Maligayang maleldo po kaya kayo ngayon. Bendisyonan na kayo ning lubos mayupayang Diyos, ing Ipa, ing Anak, at ing Espiritu Santo, ing misa mi daune, umekongan king kapayapan.